pab seb. Koj mus dab tsi na? Koj twb kom wb saib sim mus nram nroog ne. Twb kom koj ntseg tej niag khoom vaj khoom tsev no mus tag nrho. Es yus mus nram nroog es yus tsis ev tej nas mus txog yuav siv li cas na? Tij laug hais tias thaj li thaj xab maim na, mus txog ces lawv yeej ua yus noj yus haus nyob noj nyob pw xwb na. Pom muaj mom ntawd mas. Tej khoom no koj ev mus dab tsi? Tej zaub no ev mus dab tsi? Tej no es twb yog hais tias tsam mus txog nrad nqhis zaub es ho yus tau ywg tej no. Tej niag khoom ntau tag no koj ev mus dab tsi na, ntshai tag nrho niag neej mus los. Es kawg yus twb tsis paub li, koj twb tsis qhia tias tuaj li no li no no lauj. Mus twb nag, tij laug twb tias kom hnub no npaj mus nram nroog no, ntuj twb nag yuav cas. Niam thiab txiv nkawd los kom pawg taws ntau mus no kom kuv txiav kuv cas txiav tag tau los tsis muaj raj riam no xwb yuav cas. Raj riam no tsheej xyoo twb tsis ntsib zeb ho ib zaug li, kuv cas mus txiav tas mas. Tej taws no ntau mus no yuav cas raj riam no xwb cas txiav tau ne. Ne, sab dhau ntshe, ntuj los sawv nag ntshe. Kav liam ho cia txhob qhia lawv cia mus yaum npawg nrad wb mus nram nroog nram tij xab xwb. Yog no es nyuaj tag mus no es yuav cas. Ib hnub ntshe yuav tas ib tug xwb. Raj riam no xyov cas zoo raj riam thiab mas ntuj. Kav liam ho, niam txiv lawv tsis nyob ces ntshe khoom nram nroog xwb. Kav liam, raj riam no ntshe yus tsis yog tswv thiab, cia nram nroog. Mus los kuj zoo nraug kawg thiab sav. Mus nram nroog ntxiv, yuav tau noj qhaub poob tau, nrog lawv noj qhaub piaj thiab ntag. Mus yaum yog npawg Ncaim Tseev thiab puas nyob nram tsev lawm, wb sim mus saib. Ub, kuv niam lawv twb rauv taws cig cig no es lawv ua zaub ua mov li cas ne? Ua zaub ua mov tag li thiab tsis hais tias lawv ev ua ntej los cas ne. Ub, tau lawv qab mus. Ub, lub ntuj no twb yuav los nag, kuv niam lawv kom kuv mus nram teb na. Yuav mus li cas lauj, ntsis tuaj los nag, ua li cas lauj? Ub, tshuav lub qhov rooj los sav. Ub, mus ncaim, tiam sis npaj qhov rooj mus dab tsi? Ub, kuv niam tias kom Kuv nrog kuv niam nkawd mus nram teb no. Twb los nag no tseem mus teb cas? Es kuv niam nkawd kom mus no, kuv niam nkawd ua ntej nram teb ne. Kav liam, muab cia nqa tau tuaj zaum kuv qhia tsis koj. Li ntawd thiab. Muab cia, teb tsis muaj, tej laus li na. Nqa tau tuaj. Tej no twb yog ib tug hluas tsis tu li ua cas. Yog, nkees li nkees no kuv twb tsis tau noj tshais thiab. Li ko tiag, tos tsis muaj hluas nkauj tham nyob laus no. Muaj dab tsi? Npawg Tseev, kuv xav tias niam thiab txiv lawv tsis nyob ces wb ob niag tub twm zeej no xwb ces cia wb mus nram nroog yom. Mus nram nroog yuav mus li cas lawm, wb tes los tes tau los tau li no wb yuav mus li cas na? Kuv twb muaj ib tug phooj ywg nram nroog tos lawm na. Wb mus thaum wb mus wb yuav mus li cas mus no? Tus phooj ywg ntawd tias taug kev kiag kev tsheb loj ces yeej muaj tsheb tos wb mus na. Taug kev mus es wb twb tsis paub kev ne. Es wb twb tsis muaj nyob hauv ya no mus puag nrad koj tsuas pom lawv ya nruab ntug mas mus mus los los tus no. Kav tsij npaj khoom kuv tuaj kuv twb paub tas li os, tej ntawd kuv mam coj wb mus xwb. Li ntawd na. Kuv tij laug qhia tas tias mus nram nroog mas haib tham li tham xab maim na, wb zoo no wb mus txog ob xyoo peb xyoo wb paub tas na. Ua li ntawd los niam txiv tsis nyob lawm, kav xyeem lub sij hawm no ntag tij laug. Lawv ces los kav liam ces tos wb pob tw xwb yom. Npaj khoom kuv tuaj ces wb mus lauj. Ua li ntawd. Sij hawm no mas ntuj tsis tau los nag thiab ces mus tav nti ntub na. Ua li ntawd na. Mus koj tuaj na. Nab no, tais no thiab. Tau. Ab, tshuav dab tsi ntxiv ne? Saib saib puas tau tua. Ab, tshuav dab tsi ne? Lub no mus thiab. Ab, npawg Tseeb tias kom tu khoom no tu li cas ne? Ib leeg ces ev ib lub xwb mas, lam tu no xwb mas. Ces cuag li khiav teb khiav chaw thiab lauj ntuj. Nrad ntshe tso khau no thiab khw pob. Khau no, nqa ib sab, hnab no tsis haum hab ces nqa ib sab haib lawm. Nqa tus khaub ncaws pw pem lub no ntshe tau mus ho. Ub, niag tsho nplog no ntshe, niag nplog muab pub kuv tom chaw yug nyuj xwb ntshe lam nqa mus ho. Tau coj mus hnav. Nrad ntshe yuav muaj nplog coob nram nroog na. Nqa tau khoom ces yuav mus ho, niag npawg Tseev na npaj puas laib ne? Ub, npaj mus ntxov, niag npawg Tseev no puas npaj tau ne, tsam ntsis twb yuav tsaus ntuj thiab, mus npaj tsis tau ntxov ces tsaus ntuj nram kev tij laug cas tuaj tos tau ub no. Ub, kiag tawv li tuaj lauj. Ub, mob ceg ntshe, es tej no mus txog nram nroog ntshe, yus ntshe pes piab tag li ua. Maj mam mus tos nws. Well, I'm not a crook. Koj mus dab tsi na? Koj twb kom wb sib sim mus nram nroog ne. Twb kom koj ntseg tej niag khoom vaj khoom tsev no mus tag nrho na. Es yus mus nram nroog es yus tsis ev tej na mus txog yus siv li cas na? Tij laug hais tias thaj li thaj xab maim na, mus txog ces lawv yeej ua yus noj yus haus nyob noj nyob pw xwb na. Puas muaj npaum ntawd mas? Tej khoom no koj ev mus dab tsi? Tej zaub no ev mus dab tsi? Tej no es Twb yog hais tias tsam mus txog nrad nqhis zaub, ho yus tau ywg ntej no. Tej niag khoom ntau tag no muab tsis na, ntshai tag nrho nyiag neej mus los. Es kawg yus twb tsis paub li, koj twb tsis qhia hais tias tuaj li no li no no lauj. Mus cia, mus cia, kuv mam npaj, tso koj npaj soj. Ua li mas. Tej yawg tuag no es mus ua tsi, tej no ntsoog tej yawg tuag no tau chaw zoo li zoo nkaus na, tej no npaj noj no es mus ua tsi. Peb yuav npaj li cas rau li cas ces los hauv tsev no. Rau kom npaj no npaj tej yawg khoom noj khoom tsev no yuav cas. Has tsis es. Hnyav kawg li os. Khoom, khoom zoo zoo na. Tej no koj tseg mus tib ntsej thiab cas lawv mus ruam luaj li. Es koj twb tias tu khoom tu khoom yeej kuv has tsis tu li no los mas. Tej no es mus ua tsi, koj niam koj txiv yug koj laus li koj tsis qhia li cas ntuj. Tub khoom, yuav cov khaub ncaws thiab yuav nyiaj siv xwb os. Tej khoom vaj khoom tsev no koj ntshai mus ua tsi. Tu ib nyuag cev xwb as, tsis muaj li lawm. Li koj ces khuaj mus nram nroog tau na. Mus li koj xwb. Tsuas ib ntsis cov laus los ces cov laus pom muab tes tsis pub mus. Nyias tsho mab no coj mus hnav, nyias tsho nplog no, kuv yuav nyuj nplog muab pub rau kuv na. Los. Txoj kev mus nram nroog mas qab tas tas li, yuav tsis tuaj mus yog peb cov toj siab yog. Tsuas tsam lig ces nram nroog ces tsis muaj chaw poob ho. Paub paub lus mas. Paub mas, tij laug yeej qhia tas kuv os. Cas laus tag no tsis muaj txiv yuav kho siab luaj ne. Cas niaj hnub nyob tsev xwb tsis muaj hauj lwm ua li kho siab luaj li os. Nyob tsev los? Nyob mas tuaj los. Ncaj zaum no. Tsis muaj lwm ua los? Tsis muaj lwm ua li tiag. Niaj hnub nyob kom saum rooj no tuaj los. Koj puas muaj hluas nraug na, nrhiav nraug tham soj. Ntuj, kuv nkig nkig kuv yuav muaj nraug na. Nyob laus tag no tsis muaj hluas nraug tham li os. Tsis muaj. Tej niag nraug hauv Fev no los dag li dag tiag. Kav liam mas, nraug hauv Fev dag dag koj pheej tham tsis. Kuv twb tsis tham thiab. Tau laj laj nyob ces mus ua si os. Ua si qhov twg na? Mus nrhiav nraug mas taug kev ua si os. Pais ces pais xwb. Yog mas, yog lam muaj ib tug nraug ces nws ib teg li. Koj mas nws hais rau xu siab lawm. Tsis mas, ib ntawd mas. Yog mas koj mas hais tau rau siab tshaj plaws li os. Tsis. Npawg Ntseem Tseev, tsev koj no yuav cas tshwm. Ua twg? Cas yus cov neeg zoo nraug no txog qhov twg ntuj los nag, tuaj tuaj ib hnub no ntuj los nag tas li os. Puas tau txog mas tuaj tuaj ib hnub no ntuj los nag tas no. Npawg Ntseem Tseev, kuv daim nyiag nplog daim nyiag ntshe dab ntsej muag no mas zoo nraug tiag tiag. Ntshe thov kuv nyiam daim liab tij laug, koj sim saib koj na. Nyob pem toj siab ntshe, nyob toj siab ntshe tej zaum ntshe yuam kev thiab pob. Txhob saib, kuv mus tag npaum li, mus mas los nag tau ib hnub no txiav txim mus ke os tij laug. Pais, tuaj teb mus no. Nqa pob khoom zoo tij laug. Txoj kab kab tsia. Lawv ib tug kab tsheb no thiab. Tsheb, yuav mus txoj twg no? Kev no na. Mus txoj tom ko. Mus txoj tom no los. Mus puas yog kev mas. Tij laug, muaj ntsais tseeb, muab nyas tsho mab los qhwv koj cov khaub ncaws thiab tsis ntub hnav thiab thiaj zoo nqa mus na. Muab nyas no lub yog dab tsi na, yog pov haum lauj? Pov haum phais phim kaus kuaim. Koj hais tias mus tom no mus nrom nraug lawm puas yog mas? Txoj kev no ces kuv yog tias tau tib txoj ncaj nraim no ces yog nram nroog yog ncaj no. Puas yog ib tsis poob phem os. Tsis poob phem, poob zoo zog tij laug. Muaj zej muaj zos tej zaum yuav txog nroog ntag tij laug lawm. Muab mam ob tsam muaj hmab muaj nplog. Txog zej txog zos tsis txog teb chaws Vias Cas lawm cas los? Yog tij laug, nroog zoo no. Kom tuaj tsis tau ne, no los tau Vias Cas zoo. Ne, zoo mus no los tij laug, twb tias kom tuaj thaum wb tseem hluas tuaj txog ces tsam no ces wb twb kaub nab li kaub nab nrog tij laug lawv nyob nram nroog los. No ne nroog a. Ub, tij laug, txawj nkab du no ntuj. Tus kab tsis, mab lus, mab lus. Yog, mab mus saib twb tsis txawj muaj siab sab. Mab lus. Ub, puas tau los mus dhau mas tij laug. Txoj kev tod mas yeej tsum muaj tus swm yeej dab tsi los mus tas li ntawd thiaj du lug tij laug, maj mam. Swm yeej dab tsi nej hnub taug no. Tij laug, maj mam, txoj kev du lug no mas yeej tsum muaj tus swm yeej dab tsi taug no tij laug. Kuj mus tau lawm thiab, mam mam mus, pib dhau. Ub, nkauj hmab tij laug. Lawv hais tias nkauj hmab los nkauj Mes Kas. Ua, nej mus maj noj na, tas lawv li os. Cov Hmoob ntawd tuaj kom tuaj npab noj luaj ne. Yog mas kawm sab plaws li os. Tsis muaj tsheb mus tsev os. Tsheb tsis laub mus tsev ne. Tij laug, tuaj deb tag no twb xav tias tsis txhob tuaj tos wb no. Tuaj ib tshaib plab, tshaib plab tag npaum no, sab no. Neb ua tsi no mas? Koj tuaj lig luaj, txhob khiav las tsheb no mas. Kuv npe tsheb thab ces neb tuaj kiag hauv no los. Koj tuaj lub nyam tsis no yuav thauj lub tsam. Neb ua tus no mas lav. Tsis paub tsi, twb loj thiab. Txav, kuv lem tsheb rau peb mus. Nej no tsheb piab, tau tag no tsam thauj. Kuv npe tsheb thab ces neb, ub no yuav caij cas mas. Rau neb kiag rau hauv. Ces neb mus tsis tau caij tsheb dua li los? Tau caij dua, caij no, caij cas? Tsis caij no. Caij ib yam nws caij mas, ib yam no mas. Tig tuaj sab tom no. ntawd. Ub, tawm poob, tawm poob. Zoo zoo. Tawm nkawd tau twg lauj? Tsuj hauv no na, ob leeg tsuj ua ke, ze hauv no na. Tau, tau. Tij laug, cas nej twb nyob no deb mus no ntag? Wb zos ces lub no thiab. Nej nyob rau twg? Peb zos no, peb tsev nyob tom ntej zos tod xwb. Twb yuav txog tsev thiab, thiab ntev twb yuav txog. Ub, tuaj ib hnub no sab kawg tij laug. Sab kawg, tsev lub no ntag. Ub, lub tsev no yog tsev mab los tsev Hmoob os? Ub, lub no ces kuv hlub ntag ho. Hlub ntag. Lub no ntag. Tos nej hais tias nyob nram nroog, nyob nram nroog tsev zoo nyob los zoo no yog. Ub, ces yus yog cov Hmoob txom txom nyem yus thiaj ua li no. Peb Hmoob puas muaj tsev zoo li no na? Ua, lub no kuv hlub ntag ho, Hmoob mab sau lawv cov loj loj zoo zoo, lawv nyob ntev lawv muaj nyiaj lawv nyob cov tsev zoo, peb Hmoob txawj muaj ntau txog tsev. Peb Hmoob muaj tsev zoo no thiab os tij laug. Zoo tiag tiag lawm tias ntaus nplees ntog no tiag tij laug, nej khaub los? Ub, tsam muaj neeg nyiag tij laug. Kuv tsis kam. Tij laug puas ntog tij laug? Tij laug mus kiag no tsis caiv os. Peb Hmoob sib yuav mus tsev sib tias caiv no lawm. Ub, muaj tseem tseev lawm. Tuaj txog nram npawg Xab lub tej zej tej zos los yog nroog no mas txawv tshaj plaws li yom. Yog es, koj puas laj nyob? Ub, xav kom tij laug coj mus si kawg tiag. Tau pom nroog yees cas li lawm. Hmoob li Hmoob, mab sua coob li coob. Npawg tseem tseev puas nyob tsev, npawg tseem, no npawg Xab puas nyob tsev, tij laug puas nyob tsev, mus tij laug tuaj peb mus coj mus si xwb. Ub, tij laug, tij laug, koj mus tsev? Koj, seb neb laj nyob nram no tuaj ntev, neb laj nyob ces kuv coj neb mus ncig tab laj. Tab laj ib teg na. Ho deb tim no mas tab laj na. Ze ze nrad xwb. Ze xwb los? Ze xwb peb mus ua teb nyuam pliag. Ub, wb tuaj deb kuj xav pom tab laj nram nroog thiab, npaj khoom mus. Muab nqa khoom tuaj tsam lawv nyiag. Nyob tsev tsis ntshai tsis muaj leej twg nyiag os. Lub taub dej, lub taub dej tau haus. Ub, mus txog tom tab laj muaj ntau, yuav tom tab laj txog. Dej haus ntsoog no tsis qab li dej toj siab. Muab lub no hlais cia, txhob coj mus txoj hmoo rau lawm. Muab qhov haus. Yog lawm hlais cia. Ub, xav coj. Ub, lub no. Ub, tej no cia tag. Lub no, niam txiv, kuv puag tus me me aiv. Ua li tsis nco qab kuv lub na. Kuv nqa kuv lub. Koj es koj lub thiab. Kuv txiv muab kuv thiab. Hais tias kuv coj kuv lub no tsawv khoom nyob hauv no thiab, ua kuv pliag na. Tsis nco qab os. Yuav mus tom tab laj mas kom tej no tsis txaj muag. Tij laug tsam lawv nyiag. Tsam lawv nyiag. Ub, yog no tsis muaj leej twg nyiag li os. Mab coob coob os, no pov tom kev kuv twb tsis khaws na. Mab coob pov haum. Ub, tuaj tsam no tsis tau pom lub no li os tij laug, muaj ib lub os. Ub, txhob ua txog na, muab rau mas yog tsis rau ces txhob ua li no txaj muag. Rau, rau. Tsis tau, tsis tau. Ub, txhob rau koj no mas, rau li kuv sab no mas. Rau no. Tsis nco qab lawm, tsis nco qab lawm. Ib yam npawg Nraim Tseev ntawd mas. Tij laug, txaj muag no li. txog tom nroog mas nej txhob xav ua xav no li no, mus txog tod thiaj tsis tag mus taug kev ncaj ntsia kev xwb txhob. Li ntawd los tij laug kuv daim no kuv saib puas laib mas. Txog tom nroog na, nyaj tseem saib laib os. Lub no, kav liam, pas tas twb kom cia pem ces neb pheej tsis cia ces twb nkag tuaj ces kav liam. Lub no mas kuv txiv muab rau kuv. Tsuas tij laug tshaib plab, tshaib plab heev os. Kuv xav mas muab cog zais nram qab ke peb mam mus. Tsam lawv nyiag li. Nyiag ces mus kiag mas npawg Ntsais Tseev, lub koj haib li haib na. Nej ob lub nab no muab zais nram qab ke ib chim peb los peb mam los nqa. Nqa mus tij laug, muab khoom ntau no. Mus li ko mus txog tod txaj muag. Cov no khoom zoo na. Khoom zoo dab tsi na, tej no na. Pov haum. Pov haum cas lub niag kaum poom na niag. Es lub pem peb toj siab mas no kuv txiv lawv tias kuv txiv tuaj leb phim koos kaim los kuv haus phim koos kaim os. Kaum poom ko, pov haum txaj muag na. Cas lawv yuav ua ntev ne, sab tab dhau. Yog, ua ntev dhau, ib hnub no tshaib plab tshaj li. Ces cov fawm kub tag mus no yog. Ua, muaj ib tug nyuam nyob hauv los. Mus txog tod, qab fawm mas neb txhob ntsia ntsia neeg os, neb txhob pom neeg txhob ua no ntxiv. Txiv dab tsi os? Koj txaj muag ob lub qhov muag teeb, qhov muag teeb li ntag, qhov muag teeb ob lub paj teeb los pab thiab. Neb zaum ntawm ob lub tog no, kuv xaj fawm peb no na. Fawm no los. Tij laug, nej xaj tau los? Tau, tom ntej nej ua tsi? Tsis muaj dab tsi tij laug. Txaj muag na. Nyob tim tsis ntsia kev, twb kom neb ntsia kev no ne. Pob zeb no. Ua zoo saib, txaj muag rau lawv. Koj txiv na. Ob li, nej ntsib taug kev sav? Puas yog? Tsis mas. Nkauj Mab los, nkauj los yog nkauj Mes Kas. Lawv tias nkauj Mes Kas no zoo no. Npawg Ntsais Tseev haib tas tas li. Txhob ua ne, txaj muag rau lawv nyob twj ywm. Txhob ua koj txaj muag rau twj ywm nyob. Cas ces rov qab sib pom thiab os. Txhob ua ne, zoo, txhob ua ne txaj muag rau lawv. Noj puas tau lawm? Tag no koj noj ua ntej. Kuv ua ntej. Leej twg noj ua ntej los tau mas, muaj ib leeg noj ua ntej. Tsis muab rau kuv. Tsis noj no hnub no. Txhob rau maj, muaj rab diav thiab muaj tus rawg coj tais thiab li. Tiam sis tij laug, qhi dhau ces noj ntej. Txhob koj txaj muag. Ces noj muab rab diav no, muab tus rawg no. Cov no yuav noj cas mas tij laug. Tus no tais noj. Rau cov no rau thiab, koj noj tais no tau. Tij laug tais tsis laib ne los. Yog yog na, muab nws tuav li no mam tais ho. Tuav no. No coj mus tais no hov laib ho. Tij laug ntshe yuav xu cov thiab nrawm os. Yus twb muaj ob tug thiab ne. No mas ces xuas rab diav no. No yuav qhib cas, ua li cas no? Ua, koj tsis pom qhib. Muaj ntsees tsawv ua cas. Ua li no mas, txhob rau ntau. Ua cas? Rau rawv ntsev cov no. Rawv ntsev. Rau me kom tij laug cov no noj laib los? Rau laib kawg. Cov no ne? Laib ib yam nkaus. Rau cov no thiab pos nyiam cov twg ces rau rau. Es cov no cov dab tsi os? Tsw tsw qab yom. Txhob ua koj, rau kiag rau hauv, ncho rau hauv txhob ua koj. Ua, cov no txhob rau, cov no tsis zoo noj, cov no so tes xwb, cov no tsis zoo noj. Es twb tsw tsw qab tij laug. Ua, cov no cov coj los so tes so qhov ncauj xwb no tag. Noj tag mas noj lawv qab los cov no. Cov no tsis zoo noj, cov no noj tag lo lo qhov ncauj mas so qhov ncauj xwb. Ua qab kuv tij laug. Noj mas tab sis txaj muag rau lawm na. Noj txhob noj koj txaj muag rau lawm. Ob tij Xab, ua li ntawd nws yog Hmoob ntag. Ntawd Hmoob hos. Hmoob los? Xav tias daum los yog kas los yog dab tsi no. Hmoob hos. Cas lawv hnav haib luaj mas. Peb cov Hmoob yeej muaj cov li ntawd. Peb nyob nram nroog no ces yeej hnav li ntawd xwb hos. Lawv tias vais looj vais looj no puas yog? Cov ntawd ntag lauj, lawv vais looj ces lawv hnav li ntawd os. Lawv kaub nab nim no lawv tsis hnav zoo li nyob pem toj siab os. Yog paub tias yog muaj no mas tuaj ntxov os. Tij laug, tuaj los txhob hais lus ntau thiab tsis txaj muag twj ywm. Noj tsuag, kuv twb noj tag kuv li ne, noj tsuag ne li peb yuav pais. Hais tsis laib, txhob ua koj, txhob ua koj, txhob ua koj. Txaj muag. Cov kua no tsis haum, noj tag cov kua ces tsis haum cov kua no, peb mus xwb ne, noj tag xwb ne. Kuv xim os tij laug. Kua xwb kav liam. Txhob ua koj, txhob ua koj. Txhob ua koj. Qab ne. Pais. Txhob ua txaj muag. Pais. Twb kom nej mus ces nej txhob ntsia ntsia ub ntsia no mus zoo ne, ua ntawd peb txaj txaj muag rau cov nplog thiab cov mab tod lub lab tod ne. Ua ntawd tij laug, tsis tuaj mas txhob ua li qub. Mus zoo, noj pem los noj zoo, ib yam lawv noj vaj yus noj sib fuas cuag no ces txaj muag rau lawv. Ua li tij laug. Mus txog tsev ces yuav tau cov khaub ncaws no ces neb hnav cov khaub ncaws no mas neb cov no hle cia. Cov no khaub ncaws mab ho tij laug. Khaub ncaws mab, khaub ncaws nplog, khaub ncaws suav. Hnav cov no mus tom khw tsis txaj muag, hnav neb cov no mus txog tom khw txaj muag. Es cov no cov laus, ib txwm ntxiv ib txwm muab ub hnav puag thaum me me. Hnav cov no, neb cov no hnav ntev ntev los ntsuj ntsuj kauv lawm, muab coj mus ntxhua. Hnav cov no zoo nraug tshaj tij laug, cuag li liab tus kwv lawm. Ntshe thaum kuv niam nyob nyob nrog ua nim no toj roob hauv pes ntshe deev liab los cas kuv zoo nraug tag mus no li. Txhob hais thiab koj txaj muag rau Tej no, mloog tej hais ncauj ntau luaj li tiag. Cov kwv no mas sawv lug. Los txog ces muab cov khaub ncaws no coj mus da dej, muab hauv neb hnav cov khaub ncaws no thiab tsis txaj muag. Khaub ncaws mab os tij laug, peb sim hnav cov no. Hnav cov no tsis muaj mob, hnav cov khaub ncaws mab muaj mob. Ntev ntev tsis tau da dej, kuv mus da dej muab cov khaub ncaws no hloov txhob hais ntau ntau. Nyuam qhuav da hnub ib os tij laug, da kiag ces wb tuaj os, da dej ntau muaj mob pem peb na. Kuv niam hais tias ib hlis ces da ib zaug. Ua ntsuag hais, ua tej hais nyob cov tawv tau mus cov. Hnav no ntau. Hnav tau, haib tas tas. Hnav nkaus daim poj teb daim poj laus hnav ib xwb na los. Haib twb tsis pom. Laus nkaus li cov daim poj laus es. Lam na. Koj saib kuv hnav kiag muaj ib lub dawb dawb txaij txaij no yam Superman no. Superman, Superman zoo li cas? Pom dam ne. Hnav yuav tsuag ib ntsis. Es xav los cem ntev tsam cem, koj cov no hnav no hnav li cas li. Tsis xav los no nkaus xwb ua cas, plab kom liab ploog li no. Yuav tau rau wb tsis los qhia wb hnav tiag. Tej dog no cas loj qeeb luaj thiab txawj loj tsuag li. Tsuag tsuag no cas yuav tuag li thiab. Cas pab peb no tsis xis noj mob taub hau tas li na. Nkawd nrho thiab si. Tej dog no los ntshe mob taub hau ces laj tuaj ywg ces kav liam tso, ib hnub no tuaj ywg, yog tsis tau tuag saib. Tej ntsis khuab no cas mus caum li caum xwb, tuag tas tsis tau noj li. Khaub ncaws hnav no zeem zeem no xwb, ua cas li. Hnav tas tib xawb, npaj mus xwb, haib tas tas. Cas mas neb hnav khaub ncaws yuav mus npaj noj tag mus ne, lub no hnav sab hauv. Hnav li cas, tsis hnav no mas khaub ncaws na. Twb muaj no haib Superman thiaj cas hnav no tsis xav. Npaj lawm ces pais os. Mus seb. Tsis pom qab hais neb li os cov. Neb kuv twb hais tias kom hnav zoo zoo na kuv ne. Es koj zoo no hnav tau zoo no xwb. Tseem zawm tshaj yus cov. Mus tuaj tsis mus. Npaj noj mas thiaj tseem npaj noj thiab tiag. Ua cas na tij xab mus tau mog. Lub no hnav rau sab hauv, ho lub ris ntev hnav rau sab nraud, muab hnav tsis koj. Es ho ris tso los hnav dab tsi li koj thiab. Pom luag tej hnav li no cas koj los ib yam nkaus thiab. Tig kuv saib, tus no hnav tsis koj. Tsaws cas los nyob dhau tsis hnav. Muaj tsho rau hnav, tsis hnav, muab coj mus hnav ua rau ua dig neb. Kav liam hnav cov xwb. Neb mas xyov hais cas los tsis nkag siab li. Tej khau no tej tias kom hle rau qhov no rau los saum tsev thiab npaj noj tas npaum li. Muab nrog mas coj txawm rho ne. Peb rau peb nyob pem peb rau tag nrho khau nyob hauv tsev hauv vaj hauv tsev tag nrho es. Tej khaub ncaws no, tej haib no haib li haib, paj mas pawg lug, tsis ntsa iab. Lawv hais tias peb cov Hmoob toj siab ruam ruam tab sis mas lawv cov nram nroog ruam tshaj peb. Lawv cov khaub ncaws ruam, peb cov thawj paj paug, nyob hav zoov hav tsuag. Peb cov na khawm kiag khawm kiag no nyaib nyaib na. Tsis lam a. Tej no haib mus no. Aib xav cem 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 nqa cem ces nqa rau no mas rau. Tej chaw no zoo zaum tag npaum no. Tej no xwb. Haib tawg paj haib tag npaum no es. Kuv hais tias tej khaub ncaws npab npab noj. Tuag txhob yuav tau tib sab tuaj mus xwb. Rau khau, rau hauv tsev los cem luag, ces npaj noj. Tseem nqa kuv daim ntaub npog qhov ncauj pem tsev tuaj. Ces yog ntev ua luaj ne, tsis txawj tuaj thiab lauj. Yog mas twb sab no. Tuaj peb mus tham hluas nkauj rau twg lawm thiab. Tawg paj xwb. Kuv yog thiab cov haib tshaj tiag yog. Hnav peb cov no haib haib, tawg tawg paj. Haib tiag. Tsis sab no. Cas neb tsis hnav ne, sim muab hle cia tag tam sim rov qab hnav cov no thiab na. Tsis sab. Cov tawg xu hnav tsis tawg paj li cov no haib haib. Tus koj hais tso, wb haib tso lawm. Mus, pais, pais. Cov laj hais neb ua. Pom tawg tawg paj haib haib os. Xij neb, hais cas los hais nyob. Kav liam, wb yeej zoo nraug tso lawm. Cas neb ua tau kuv mob hlwb tag npaum li ntuj, twb mob taub hau xwb los tseem tso niag neeg laj hais lus tas ib sim neej, mob hlwb mob taub hau tas ib sim neej li ntuj. Cov no, cov neeg xiam hlwb no ua ntshe ntau yuav xiam hlwb thiab cas, rooj kuj tsis nco qab kaw thiab xyov. Tsuas tias yus muab tsi na. Kuv ob peb hnub no teb tag tej zaum nyob pom koj ne. Kuv ces tsis nyob yam mus. Los, koj saib kuv thaj duab no zoo nkauj, zoo nkauj os. Zoo nkauj kawg li mas. Thaij koj duab os. Thaij ntawd duab. Thiaj tau saib os. Thaij tiag tiag los. Zoo nkauj tiag. Tau los? Tau. Thaij kuv mas. Tau. Tau mas, tau no mas rau hau li os. Sab plaws li tab sis tsis muaj ib tug neeg nrauj li os. Yog mas. Los tag li os. Muab loo xev tso, zoo nkauj dhau. Tau. Nej cov nplej lawv tsawg hnab os? Ua yus lawv tsawg tsawg, lawv 30 tawm hnab xwb, cas txaus noj na. Tej zaum txaus mas, nej twb ob peb leeg tsawg ib yam peb thiab ne. Lawv yeej tsis txaus li os. Mas lawv ntawd mas, mas twb xav kom lawv ntau los kawg ces tau ntawd ne. Yog mas. Nej ne, lawv tsawg hnab na? Peb, lawv 39 thiab. Kav liam mas. Tej zaum txaus noj thiab. Yog. Lub no dab tsi na, Xav? Cas lawv cav kab vij tsam tsis pub yuav nkag hauv thiab yog. Lawv thaiv kom qaib txhob nkag xwb os, cov vij tsam no. Ua cas ho thaiv kom qaib txhob nkag mus dab tsi mas? Lawv ua vaj zaub xwb, xauj no thiab. Neb ob niag neb xwb pheej mus tham nkauj no. Ua txawj tham nkauj los? Ob niag mus kev twb tsis ncaj kev tag, nco kuv npua taug kev no tsov nkauj puas nyiam. Koj hais no txog hluas nkauj nyiam wb koj tu siab. Tsev no, cov no neb nyob. Neb tuaj los? Los zaum. Tuaj nqa tag ntawd zaum. Tsam lawv nyiag tib sob. Tsis nyiag. Koj mas, ob rau los. Tsis hnub no nej nyob os? Nyob mas. Koj niam koj txiv lawv mus tsi tag os? Lawv mus teb tag os. Mus teb tag, neb tsis mus ne? Wb kuj tsis mus, tshav ntuj kub. Hais ntawd no, kuv pom nej nkaus xwb sav. Es peb kuj tsis pais. Me mas zoo nkauj tag tag li os yom. Yog qab dawb los. Saib xwb mas. Ub, me puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau. Ub los. Kuv nyuam paub. Yog li puas kam peb ua nej tus hlub thiab na? Kam mas. Kam los? Ub, me mas thaj txaj zoo nkauj tag tag li os yom. Yog tas ua peb tus hlub mas ntshe peb yuav zoo sab heev. Dej kaum kaum lub dab tsi? No, lawv hu tias Xov Tooj. Koj tau hnov muaj tseem tseeb. Ua a. Xov Tooj. Ub, txaus txaus yom. Es nej puas kam wb saib os? Kam mas. Saib. Saib mas. Ua dab tsi? Hais ntxawm tsuv puab. Hais ub. Es tus no koj los? Yog mas. Ub, thaj hauv no los hab hais yom. Ub, muaj nam ntau ntau, ntxawm tsuv. Ub, ntau ntau yom. Koj puas saib? Kuv sim thaij wb os. Thaij tsis laib. Yog, yog. Kuv pom mas lawv ua no xwb twb laib na. Tsis paub. Tsis kov los? Kov thiab mas. Ua tsaug. Ua tsaug. Ua tsaug los? Tsis ua cas. Es neb ib tug hu li cas, ib tug hu li cas? Kuv hu Tuaj, nws hu Yeev. Zoo kawg mas, es yog ib tug xeem dab tsi, ib tug xeem dab tsi os? Xeem Yaj, nws xeem Yaj. Puas kam peb ua neb tus hlub na? Kam mas. Me mas dlawb tiag tiag yom. Tau pum dua li os. Tuaj pem toj siab tuaj. Nej puas kam nyiam peb thiab na? Thuav txhij, thuav txhij, thuav txhij. Tej os. Dej poob luag ces mob kuv ko taw no. Mas tseem tso nkauj tus nkauj na. Twb mob li. Muab tsev mus yuav tshuaj plaub. Txiv, txiv. Mas tseem tseem muab kiag lawv saib mas. Puab hauv. Zoo, kuv saib, poj niam saib tsis zoo. Tsis leej los? Muaj li ntawd thiab. Tiag. Niag ko xwb. Kuv tsis kam saib os. Ua li qis zeb nyob hauv. Tsam pov haum. Pov haum. Pov haum dab tsi na? Pov haum phim kuas kuas. Ib txwm nyob koj twb tsis muaj sav, kuv khaws kuv kev tuaj xwb mas. Kuv txiv lawv muab puag thaum kuv me me aiv. Es koj lub ko ne, dab tsi nyob hauv no? Lub no kuv cov niag khoom xwb os. No kuv nqa puag pem toj siab tuaj, nram nej nroog no tsis muaj. Tus ko koj tso li cas lauj? Koj pov tseg os. Nqa ntau ntshe muaj mob. Koj kuv mam ua nej saib mas hab haib tiag. Pov tseg os. Twb txhob tes no es kom ua phab nyaj thiab cas. Koj ntshe tes ko koj sau tsug. Lawm yuav na. Mus tsev ne, rhuav plhu rau ne, tsis mus tsev kuv mus tsev. Nyob peb mas. Mus kuj mus mas. Mus tsev ne, tsis pais pais kuv. Kom no twb kom mus no, kuv zoo tham koj ntau. Nej mas haib tas tas. Npab, ces tsam tom tseeb ceg tawv txawj los ne. Cas tham hluas nkauj ntev twb tias kom wb los, los nws los tsis txawj los tiag. Los tsis los kom los tsis los, ua tau rhuav plhu dhau ne. Txhob tuaj. Niag ruam no yog cas hais cas los tsis nkag siab li, laj hais lus dhau. Nej twb los tsis tau kuv li. Kuj nyiam kuv tsis nyiam nej. Peb tuaj twb tsis muaj lub no, koj lub no yog lub dab tsi a? Koj nqa los dab tsi a? Tsis nco qab tiag xav. Thaum peb tuaj tsis muaj yom. Peb tuaj tsis nqa tuaj tsis muaj, koj nqa lawm lub dab tsi no los a? Ces yuav mus xiam hlwb luaj thiab. Mus zaum lawv tog ces muab tog nqa los thiab xyov tus sa luaj. Yog ua cas no? Kav tsij rov qab xa mus xwb. Koj mus koj. Yus nqa yus los ces yus nqa yus rov qab mus lawm cov. Tsis tau kuv. Ub, lawv pom pom ne. Koj nqa tus no los dab tsi? Zoo zoo ua kav phom, ua no zoo zoo ua. Zoo ua dab tsi? Pib pib os. Xyov tej neeg tsis puv puag no mas xyov ua cas los tsoom mas thiaj tsoom tsuas tiag tiag. Koj muab lawv tus ntxuav hoob nab nqa los dab tsi no? Txhom quav. Puas yog? Pib pib tsav tiag. Koj nqa qhov twg los na? Nqa mus cia. Peb maj mus. Cas mus txhub tag npaum ne, tej tes tej taw no li. Tseeb ces tawv, tuaj kiag Dig ub dig no, pom lub tais khoom muab nqa rau no li. Cas sawv ntxov xwb los yeej mus sov tag npaum no ne. Ub, lub ntawm tu siab. Tam no ntshe txog caij mus hauj lwm thiab as. Rau tus na, tsis tau sawv ho, ces mus sawv lig tag npaum thiab. Ces mus sawv no noj nws tshais ho. Yuav mus yuav hauj lwm ho. Kawg thiab tsis noj tshais thiab mas. Hais tsab nej cov khoom no thiaj li tau maj mus hauj lwm. Cov no tsis txawj sawv li xyov. Hnub tuaj ziab qhov quav tas los xyov tseem pw thiab lawm. Txawj sawv li ne. Ntsaim, Tseem Tseeb, ces tawm nej sawv los, nej tsis sawv los kuv mus hauj lwm, nej nyob no na. Pom kev os. Nej twb vaj tse no nyob hauv txaj tsis pom kev, tsaus ntuj nti tim. Koj mus ua tsi os? Kuv yuav mus hauj lwm hnub no, nej nyob tsev ib pliag nej ua mov nej noj. Lig thiab ces kuv tau ib qho mov cia tau ib pliag nej mam noj. Nyob txhob mus qhov twg, nyob nroo no tsis zoo ncig rau ub rau no. Txhob mus leej na. Chim tsis paub los tsev na. Ces nyob twj ywm hauv tsev no kuv los mus ua tsi peb mam mus na. Mus tsuag los. Ces li ntawd nyob twj ywm, txhob mus leej os, los tsev zoo na. Txhob cuab qhov rooj cia, nyob hauv zoo muaj laib tsis nyob pem toj siab lawm. Noj mov tas qab mus tuaj dua. Hais kawg, mus tuaj nram no tes tau sim ib kab teb os. Teb chaws no, teb chaws ib kab na. Ib kab na. Noj mov tas lawm mus hnav khaub ncaws mus tham ob nyuag nkuj no ib zog. Tom ib xob tsis nyob. Tsam ib xob, koj noj mov puas tau tso? Hnav tsam. Nqa koj lub pov haum na, nqa koj lub pov haum mus tawm na. Koj lub pov haum. Tsis nqa. Ub, tsov tom tsis kam tos kuv thiab los. Koj nyiam tus hluas nkauj hnub ib kawg los? Nyiam tshaj plaws. Yog, tham, yog lawv nyiam koj puas yuav? Yuav. Yuav na. Ntawd yog wb tham lawv puas nyiam wb yuav. Cov Hmoob nram nroog nyob toj siab yog. Cov niam sawv ntuj nrig, es poj qaib niam txoj seev, ntau qaib niam txoj teb es cas yuav ua nkauj neeg nkaus tas no tsis muaj tus hlub li. Kho siab dhau. Tus no tij sab tseem tsis pub yuav thiab ne. Nkooj no. Tus koj nyob sav? Nyob mas neb tuaj los? Tuaj. Tus nkauj no. Phwm me ais ua cas. Nqa tog dua. Dua. Tus deb, tus nkauj tsis. Ua cas na? Tus nkauj. Ua cas na? Tus xub tham lub koj. Nej nyob los? Nyob xwb los. Txhob saib nws dab khaws pem kev tuaj. Pom hauv, tus nkauj zoo deb me. Yog ces tis xub. Tis xub tsis tus. Yog li ces koj hais cas? Ua li kiag. Yeej xub. Npaj thib peb. Koj khib lav. Kuv yeej na. Koj ua no koj tsis ua los koj tuaj cas los? Es cas koj tsis ua no, kuv yeej os. Kuv twb yeej koj, koj twb tsis ua no. Mus. Tham. Koj puas kam tham kuv li na? Kuv kam kawg los, tab sis mas kuv tham koj mas kuv hais dab tsi koj ua dab tsi lawm? Tau tag nrho. Ces na. Ub, niam hais os. Yog li ces peb kom ib teg puas laib os? Txhob kov mas, tag kis tso, tag kis neb tuaj, yuav kov li cas los kov thiab. Li ntawd lauj. Tab sis kuv hais tias koj ua li ntawd tag nrho. Yog koj nyiam kuv ces ua cas kuv yeej ua tag nrho thiab. Na, no ces tag kis wb sawv ntxov rov qab tuaj. Ua cas tej me nyuam muab kuv niam lawv tej vaj no ua piam tag thiab, ib chim mas muab tua noj thiab. Cas tau txaus chim luaj tiag. Tej me nyuam ntawd mas cas tsis saib kom zoo thiab. Tej me nyuam no, twb lawv cov me nyuam lawv tsis saib, muab ua peb tej vaj no piam tag. Tig hov kuv twb dag tau ob ntsiab muaj ruam na, muab sib muab nkawd siv kiag. Nyob mas nyiam kuv na, sib tis txhua txhua tej sib xaiv kuv na, ces kuv muab dag kiag no ces kuv sib mus dag nkawd tau. Nkees tiag tiag no niam tsev. Nkees, twb pw tau ib hmo, nkees cas dab. Cas hmo no tsis pom tsis xav los xav mus hauj lwm twg thiab. Tshaib plab tshaib plab mus tsis ua noj. Ua qab mus tham hluas nkauj xwb. Tham hluas nkauj? Hluas nkauj koj twb txeeb kuv mus tham cas. Kuv twb teem tau zoo. Teem tau zoo lawm. Hnub no mus ces no. Yam no. Mus txog ib tsam saib neb xwb ne. Ub, teem tau ib tug koj. Teem tau ib tug kuv thiab. Ub, cas koj pab koj plaub hau koj zoo nraug tshaj thaum koj nyob pem zos. Zoo ho no los koj nyiam kuv tas li. Muab lub no kuv pab kuv tsuam thiab. Nkauj thiab nyiam. Pab kom zoo nraug yam kuv, nkauj thiab nyiam. Li. No kiag xwb yom. Haib tas, muaj ntses tseeb. Tas, muab kuv daim nyiag, kuv tom mab los saib soj. Ub, npaj khoom txhij txhua muaj ntses tseeb. Kom npaj txhij txhua na. Ub, xoo maim lis. Xoo maim lis. Hmo no cov cav tsis tau pom maim lis xoo zoo li cas os. No yog. Muaj lub ko thiab os. Xoo maim lis os. Ub, tsw tsw dab tsi? Koj mas. Ub, tsw tsw quav qaib os. Quav tag npaum. Kuv saib kuv li ntsis thiab. Hais tias cuag tus liab hlawv, wb mas zoo rov qab lawm tiag tiag. Wb mas zoo nraug rov qab tiag tiag. Txhob haib tsam koj nyiam koj. Tej khoom no kuv tej koj tsis kov. Ib mas, qia du luaj. Daim yeeb yaj kiab nraug Hmoob toj siab tuaj mus hauv nroog phaj ib los xaus li no xwb. Npaj siab saib txuas ntxiv phaj ob, pab kuv subscribe, pab kuv like kuv share, kuv tso phaj ob koj thiaj li yuav pom. Ua tsaug ntau.